بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Лераме вежарий, вай тахана хӀокху мархий беттан кхозлагӀа декъе дирзина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, хӀара мархий бутт тӀебеачу хенахь, أوله الرحمة, дуьххьара къинхетам беш бара, وأوسطه المغفرة, юккъе кхаьччахь гечдеш бу, وآخره عتق من النار, тӀаьххьара жоьжахате баха хьакъ хилла болу нах АллахӀ Дала эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь жоьжахате хьалха а бохуш, цунах хьалха буьтуш хан ю аьлла, цундела хӀара къаьсттина еза хан ю, хӀокху хан ларъяр а, хӀокху хенан чохь Ӏамал, Ӏибадат а садаккха дезаш ду вай. Вайна тахана Ӏуьйра ламазехь адам лахделла гира дуьххьара бутт тӀебеанчу хенахь, маьждиг догӀна дуззал дуй те аьлла бара, цул тӀаьхьа лахлуш, тӀаккха уггара Ӏамал, Ӏибадат, жамаӀат, тӀаккха уггар садаккха дезаш долу, доьшуш долу Къуръан дешар делахь, кхин делахь, уггара пайда хьаэца йиш йолу хан ю хӀара, йиснарг кӀезиг хан ю, бӀаьрг негӀар туху сахьтана чекхбер бу хӀара бутт. ТӀаккха, масала, Ӏуьйра ламаз дина, Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس. Милла велахь а Ӏуьйра ламаз жамаӀатца а дина, и жамаӀатца дечу хенахь малх хьакхетталц арахь, малх хьакхетталц маьждиг чохь Дела хьахош Ӏен а Ӏийна, ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة аьлла-кх. ТӀаккха малх хьакхеттачул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз, дуьхьа ламаз хан ю-кх иза, ши ракаӀат суннат ламаз дина волу стаг милла велахь а, кхоччуш хьаж, Ӏумрат, хьаж, Ӏумрат кхоччуш оцу шинна и динчун йолу ял ю аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел боккха бу Делан къинхетам. Тахана хьаьжцӀа ваха йиш йоцуш, ваха лан лууш, аьтту боцуш хьо хилча а, Дала хьуна и хьаж динчун, Ӏумрат динчун йолу ял луш хилча, Делан къинхетам ма бу иза. Оцу кепара хӀокху мархий баттахь къаьсттина луш йолу сагӀина хӀума и са яккхар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха мархий баттахь Жабраил малик цунна хӀора буса тӀедогӀуш хилла Къуръан, Делан Къуръан дахьаш хилла аяташ. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чӀогӀа хьаькхна болу мох, цхьана мох хьаькхна, цхьа чӀогӀа мох баьлча, оцу кепара, тӀаккха комаьрша вара аьлла-кх, оцу махе тера вара иза. Комаьршалла, сагӀина хӀума ялар тӀехь, тӀаккха Ӏибадат дар тӀехь сутара вара иза чӀогӀа. Цундела сагӀа далар иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деза дийцина ду: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار аьлла-кх. СагӀано ахь деш долу къинош дӀадойу хьуна, тӀаккха хино цӀе дӀа ма яйара аьлла. Хи тӀе тоьхча цӀе дӀа ма яра, ахь деш долу къинош ахь луш долчу сагӀано дӀадойу аьлла. Цундела къаьсттина хӀокху мархий баттахь гӀийланиг, мисканиг мила ву хьожуш, цунна сагӀа далар, тӀаккха Дала шена парз дина тӀедиллина долу закат и дӀадалар, цо шен хенан закат дӀалуш хилча, цу гӀийлан стагана, миска стагана, цунна накъосталла хир ду цунах. Цунна хаьа, хьо шен бусалба ваша вуйла хаьа цунна, хьо ца хилча шен йиш йоцийла хаьа цунна. Оцу кепара хӀокху мархий баттахь къаьсттина шен дений, нанний муьтӀахь хилар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف», аьлла цо. Сийсаз хуьлийла-кх, сийсаз хуьлийла-кх, сийсаз хуьлийла-кх, юьӀар хӀуттийла-кх, боху маьӀна ду цуьнан. قيل: من يا رسول الله؟ Асхьабаша аьлла: «Я РасулаллахӀ, ма чӀогӀа элира ахь кхуза, мила ву иза?» аьлчахьа, «من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما», аьлла. Хьан да-нана доккха хилла, я цхьаъ хуьйла, я шен а хуьйла иза, доккха а хилла, хьо оцу шинний муьтӀахь а ца хилла, хьо оцу шинний муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, ثم لم يدخله الجنة, хьо ялсамане ца ваханарг. Цу шинна муьтӀахь ца хилар бахьана долуш хьо ялсамане ца вахахь, сийсаз хуьлу хьо аьлла, кхузза тӀечӀагӀдеш аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча ден, ненан хьакъ чӀогӀа деза ду. ولا تقل لهما أف، ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما, боху Дала Къуръан чохь. Аса хьайн дас, нанас аьлла долчу хӀуманна эхь алий ма хеталорахь. ТӀечовгӀарий, царна тӀечегӀар, мохь хьекхар и дуьйцуш дац. Хьайга аьлла долчу хӀуманна эхь алий ма хеталахь. Хьо хилалахь кӀеда-мерза оцу шинна, царна къинхетаме тӀемаш даржадай хилалахь боху. Цундела деций, ненаций дика хилар, тӀаккха оцу шинна доӀа дар: رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Везан Дела, сан дений, нанний гечде ахь, цу шиннах къинхетам бе ахь, жима волуш сох оцу шинна ма-барра. Жима долчу берах дас-нанас къинхетам бо. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа де дений, нанний. Везан Дела, сан дена, нанна гечделахь, цу шиннах къинхетам белахь, жима волчу хенахь цу шинна сох ма-барра аьлла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله عز وجل ليرفع درجة العبد الصالح في الجنة. АллахӀ, веза сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала ялсамани чохь шен дика лайна даржехь са воккхур ву-кх аьлла. И са ваьккхачу хенахь оцу лайно эр ду аьлла: يا رب أنى هذا لي؟ ХӀай сан Дела, я АллахӀ, хӀара мичара ду шена хӀара дарж, эр ду аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду аьлла: فيقول باستغفار ولدك لك аьлла, хьан кӀанта хьуна гечдар дехар ду хьуна иза, и бахьана долуш ду хьуна аьлла. Цундела дена а, нанна а муьтӀахь хила веза. ТӀаккха шен дений, нанний муьтӀахь хиларе хьаьжжина бен цуьнан доьзал а ца хуьлу царна муьтӀахь, АллахӀ Дала царна бекхам бо. Цундела ялсамани цу шинний когаш кӀелахь ю. ТӀаккха и шиъ бахьана долуш тахана дуьнен чохь лелаш ву хьо, бусулба ваша, бусулба йиша, цундела ден, ненан хам бан беза церан, тӀаккха уьш дӀабевлча бен болчарна церан хам ца хаьа. Цундела царна муьтӀахь хилар къаьсттина садаккха деза. ТӀаккха хӀокху мархин баттахь нехан хьашт кхочушдар. Цхьанна цхьа гӀуллакхе вола аьлча, цхьа гӀо де аьлча, хьоьгара цхьа накъостал оьшуш хилча, ахь цунна гӀо дар. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لأن يمشي أحدكم في قضاء حاجة وأشار بإصبعه أفضل من أن يعتكف في مسجدي هذا شهرين, аьлла цо. Шу шайн бусулба вешин аша цуьнан хьашт кхочушдар, аьлла, пӀелг хьажийна-кх шен, хьажо пӀелг, шен чохь волу маьждиг чу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу чохь аша шина баттахь иӀтикаф дарал деза ма ду шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьллина маьждиг мел деза ду, цу чохь йина Ӏамал мел еза ю. И долушехь аьлла-кх цо, шайн бусулба вешин хьашт аша кхочушдар, хӀокху маьждиг чохь аша шина баттахь иӀтикаф деш, аша йина йолу Ӏамал оццул чӀогӀа еза ма ю аьлла. Оццул чӀогӀа ду-кх шен бусулба вешин хьашт кхочушдар, цуьнан гӀуллакх дар. Оцу кепара ду-кх цомгуш Ӏуьллуш велахь, цомгуш стаге хьажа вахар. ХӀунда аьлча и цамгарца Дала зийна иза, бала токхуш ву иза, могуш вац иза. ТӀаккха дегабааме ву иза, шена тӀе ца веача, шен гергара стаг, шена вевзаш верг доттагӀа, новкъа хета цунна. Хьо цунна вахча, хьуна ял, хьуна хир йолу ял, хьуна хир болу мела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма боккху: من عاد مريضا. Цомгуш стаге хьажа ваханарг милла а велахь боху, لم يزل في خرفة الجنة، قيل يا رسول الله وما خرفة الجنة؟ Хурфатул Жанна олуш йолчу меттехь хир ву аьлла, асхьабаша, Дела реза хуьлда цунна, я РасулаллахӀ, и Хурфатул Жанна боху хӀун ду аьлчахьа, قال جناها, аьлла цо, ялсаманин бошмашкара стоьмаш гулбеш ма ву и шена, и цомгуш стаг волчохь и Ӏаш мел ву. И цуьнан дог оьцуш мел ву. Ялсаманин бошмашкара шена стоьмаш гулбеш ма ву иза аьлла-кх. Оццул йоккха ял ю цомгуш стаге хьажа вахар. Иштта даккхийчу хӀуманех, масала, ахь дӀахедахь даккхийчу къинойх долуш, ахь дӀатасахь йоккха ял йолуш хӀума ду гергарло леладар, гергарло дӀатасар. Силатур-рахьим олу цунах, гергарло дӀахӀоттар. Пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: الرحم معلقة بالعرش. ТӀаккха гергарло Ӏаршах дӀахӀоттаделла ду боху, оцу гергарлоно олу боху: «من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله». Ша дӀахӀоьттинарг АллахӀ Дала Шех дӀахӀуттур ву, Шен къинхетам бийр бу цунах. Ша дӀахадийнарг АллахӀ Дала Ша дӀахадор ву. قاطع الرحم боху Дала. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина, АллахӀ Дела кхана долу къематдийнахь тергал а вийр воцуш, дӀа а хьожур воцуш ши стаг ву аьлла, мила ву аьлча, вон лулахой, гергарлонаш хедош волу стаг аьлла. Цундела къаьсттина, лераме вежарий, бусалба нах, мархийн баттахь гергарло кхин а чӀогӀа чӀагӀдан деза, кхин а чӀогӀа дӀахӀотта деза. Эцу кепара догӀана ахь хьайн бусалба вешина, цуьнан самукъадаккхар, цунна хазахетар дар. Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لقي أخاه المسلم مما يحب يسره بذلك، سره الله عز وجل يوم القيامة». Мелла велахь шен бусалба вешина дуьхьал кхаьчча, ахь шена хазахетар дойла лууш волу хӀуманна тӀехь ахь цунна и хазахетар дичахь, АллахӀ Дала воккхавер ву хьо кхана долу къематдийнахь. Цунна новкъа догӀу хӀума ца олуш, цунна самукъадолу хӀума, цунна хазахетар долу хӀума, цунна Ӏоттарш ца е, Ӏиттарш ца еш, дика хӀума алалахь. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух Делаца а, Делан къематдийнца а ийман диллина верг милла велахь а, диканиг олийла аша. Шаьш диканиг ца алахь, Ӏад Ӏойла шу. Эцу кепара догӀана хала волуш волу стагана ахь гӀо дар. Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Тахана цхьа хало, сингаттам, бала доккхуш волу стагана ахь гӀо дахь, цунна аьтту бахь, АллахӀ Дала тахана дуьненахь, кхана долу къематдийнахь хьуна гӀо дийр ду хьуна. Хьуна паргӀато йийр ю хьуна. Иштта догӀана кӀеда-мерза хилар, къинхетаме хилар. ТӀаккха: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта тӀехь болчарах къинхетам белаш, АллахӀ Дала шух къинхетам бийр бу шуна аьлла. Къинхетам беш волчух бен АллахӀ Дала къинхетам беш вац. Къинхетаме хила веза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа къинхетаме хилла иза. Мел чӀогӀа маслахьате хилла иза. Нахана юкъехь маслахьат дар. «الإصلاح بين الناس» олу цо, нахана юкъехь маслахьат дар. Пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة». Ша дийций шуна, аша деш долчу ламазал, аша кхобуш долчу мархал, аша луш долчу сагӀанал еза Ӏамал? Дала вайна парз диллина ду, ца дича долуш ду вай, ламаз ду вай, закат ду вай, марха ду вай. Цул еза Ӏамал йийций ша аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка. «قالوا بلى يا رسول الله», хӀаъ, хӀай Делан Элча, дийцахьа тхуна, цул дезнарг хӀун хир ду аьлчахьа, «إصلاح ذات بين», нахана юкъехь маслахьат дар ду. ЭгӀан ши стаг велахь, и шиъ тавар ду. Мел доккха хӀума ду иза. Ахь деш долчу ламазал, ахь кхобуш долчу мархал, ахь дӀалуш долчу сагӀанал хьо еза Ӏамал еш велахьа, шиъ эгӀан стаг тавар ду хьуна боху. Ткъа вай хӀун до? И ши стаг ца эгӀа техьа бохуш, делахь царна юкъе хӀун дина мостагӀалла догӀур дара техьа, хӀун дина царна юкъе зулам хир дара техьа? Оха мотт эладитий эцна ара а бевлла лелаш бу. Дала лардойла вай цунах. Нахана юккъе мотт эладита леладар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хьавогӀуш Мединатехь кешнаш тӀекхаьчча аьлла цо, и ши стаг чӀогӀа Ӏазапехь ву-кх аьлла цо. Доккха Ӏазапехь ву, каш чохь волуш. ХӀун ду аьлчахьа, цхьаъ шен ламазан цӀано еш, бедар цӀанъеш вацара, шена тӀекхетталуш хьадохуш дарча. ШолгӀанарг мотт эладита лелаш вара нахана юккъехь. И каш Ӏазап доцуш, жоьжахати Ӏазап хир долуш хӀун ду цунна, Дала лардойла вай цунах. Нахана юккъехь тӀаккха оццал ахь деш долчу ламазал, ахь луш долчу сагӀанал, ахь кхобуш долчу марханал хьуна йоккха ял ю хьуна аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина хӀума и хилча, ахь оццал къа ма ду иза. Ахь питана леладахь. Ахь нахана юккъехь мотт эладита леладахь. КӀеда-мерза хилар, оьгӀазло дӀаяккхар. Марха доцуш волчу хенахь шул чӀогӀа оьгӀаз ву цхьаволу стаг марха долуш багахь. Оттар оьгӀазло са йолу цуьнан. Нахана къинтӀера волуш хила везаш ву. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазло дӀаяккха шен сахьабичуьнга аьлла цо: «إن فيك خصلتين يحبهما الله», аьлла цо, ши хӀума ду-кх хьоьгахь Далла дезаш долуш долу аьлла. ХӀун ду аьлча, الحلم, кӀеда-мерза хилар ду аьлла цо. والأناة, цхьа оьгӀазваханчохь собар деш, хьайн дегӀан дола деш хьо хилар ду аьлла. И ши хӀума чӀогӀа Далла дезаш долуш ши хӀума ду-кх хьоьгахь аьлла, хастийра цо шен сахьаби. Дала Къуръан чохь ма боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». Шаьш оьгӀазбахча, шайн оьгӀазло дӀайоккхуш болу нах безаш ву АллахӀ Дела. «والعافين عن الناس», нахана къинтӀера бовлуш верг везаш ву АллахӀ Дела. «والله يحب المحسنين», дика хӀуманаш деш болу нах АллахӀ Дела уьш безаш ву шуна боху. Цундела, лераме бусалба нах, бусалба вежарий, йижарий, диканиг дар, вониг ма де алар, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, иза хила дезаш ду бусалба стагехь. Ахь деш долу ламаз, ахь кхобуш долу марха, ахь луш долу закат, сагӀа, и хьайна деш ду ахь иза. Адамийн хьакъ долар дан дезаш. ТӀаккха тахана хьо марха кхобуш ву хьо. ТӀаьхьара иттанна чохь ду вай, уггар еза хенан чохь ду вай. Дуккха нахана гӀийбат дина ахь, нехан хьакъ диъна ахь, нехан даьхний эшийна ахь дӀа ца луш, нахана зуламаш дина ахь. Ахь кхобуш долу мархийн пайда кӀезиг хир буй те хьуна, ахь уьш къинтӀера бохуш ца хилча? Вайга далуш хӀума дац иза. Ахь гӀийбат дина волу стаге тӀе а вахана, делахь, аса хьуна тӀехь лийнера со, суна къинтӀера валахь ала ца ло атта. И олуш хилча, оцу стагехь чӀогӀа ийман деза, доьналла деза цуьнгахь. И ца алало вайга. Амма Дала, АллахӀ Дала шен хьокъана ша гечдо боху, ахь доггах дохко а ваьлла тоба дечу хенахь. Амма нехан хьакъ дӀадала дезаш ду. ХӀунда аьлча ахь и дӀа ца делча, ахь тахана йина йолу дика Ӏамалш, ахь оццул къа а хьоьгуш кхобуш долу мархийн бутт, ахь деш долу ламазаш, ахь луш долу сагӀа, кхана къематдийнахь айхьа зулам дина волу стагана дӀадала ма деза хьан. И къинтӀера вала веза хьуна. И ца вала дӀадала дезий хьан? ДӀадала ца хила-кх хьан. ТӀаккха хӀун дан деза? Цуьнан вонаш тӀелур ду боху. Цуьнан вонаш хьаэцна, цунна хьалхара жоьжахати чу гӀур ву. Дала лардойла вай цунах. Цундела марха кхобуш волу стаг, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀара марха кхаьбнарг милла велахь, ийман чохь, ийман чохь боху хӀун ду? Дукха хӀума чу догӀу цига. ХӀокху мархийн дозалла, кхуьнан хьурмат, сий деш, кӀеда-мерза волуш, Ӏибадат деш, хьайна кхуьнан ял эшарна кхоьруш, хӀара марха кхуьнан дозалла лардеш, кхечу беттанашкахь чул чӀогӀа лардеш хила массо а хенахь дика хила боху хьоьга. Делахь хьо мархийн беттан хьурмат динарг милла а велахь, АллахӀ Дала цуьнан хьалха дӀадахана долу къиношна гечдо боху. Цундела дехар ду вай, цундела лераме бусалба нах, тӀаккха ламаз жамаӀатехь садалар оха чохь маьждигехь, тӀаккха Ӏамал-Ӏибадатехь садалар, веза хила волчу АллахӀ Дала диканна тӀехь тавфикъ лойла вайна, Дала Шен нийса хир болчу некъа тӀехь нисдойла. والحمد لله رب العالمين.